Wel, mae Ddolig eto, a dyma ni yn gorfod dewis cardiau. A mae 'na ormod o ddewis, mae i ddeud y gwir. Cardiau Cymraeg, mae'n wych. Dyn ni gyd yn gyfarwydd â'r darlun traddodiadol o'r Dolig, y stabal, a Mair a Joseph, y doethion a'r bugeiliaid, a'r anifeiliaid, A'r seren, wrth gwrs, yn ddisglair uwch ben y cwbl. Ond be den ni ddathlu go iawn? Mae 'na ddigon o resymau i chwalu'r syniad traddodiadol, y darlun yna o Iesu'n cael ei eni mewn stabal. Mae'n bosib ei fod o wedi cael ei eni mewn tŷ. Ac yn sicr, ddaru Mair a Joseff ddim cael eu gwrthod gan res o ddynion oedd yn cadw gwely a brecwast neu westy ym Methlehem. Wnaeth y bugeiliaid a'r doethion ddim ymweld â'r teulu bach yr un pryd, a does 'na ddim tystiolaeth sicr mai tri gŵr ddoeth o'n e. Does dim tystiolaeth chwaith mai Rhagfyr y pumed ar hugain oedd dyddiad geni Iesu, mae 'na rei traddodiadau Cristnogol yn dathlu eni o ar Ionawr y seithfed, ac mae 'na dystiolaeth i awgrymu mai falle yn y gwanwyn neu falle Medi neu mis Hydref gafodd o'i eni. Mae reit sicr hefyd ei fod o 'di cael ei eni yn y flwyddyn 5 neu hyd yn oed 6 cyn Crist, ie cyn Crist. A 'den ni'n sôn am y geni gwyrthiol, ond do'n e'm byd gwyrthiol ynglyn â'r geni ei hun, felly oes 'na unrhyw beth ar ôl i'w ddathlu? Oes, yn sicr. Mae'r Nadolig yn 'yn hatgoffa ni o rei o wirioneddau mwyaf rhyfeddol yn ffydd. Y ffaith fod Duw wedi'n caru ni gymaint, a dod i'n byd ni fel dyn, i farw troson ni a chynnig bywyd newydd i ni. Y peryg ydy ein bod ni mor gyfarwydd â'r stori draddodiadol, ein bod ni'n colli golwg ar ryfeddod be ddigwyddodd go iawn. Fod y gair Duw ei hun wedi dod yn berson o gig a gwaed. Geni gwyrthiol, medden ni. Ond mi ddigwyddodd y wyrth rhyw naw mis ynghynt, pan ddaru'r Ysbryd Glân ddod ar wyryf ifanc o'r enw Mair, ac wneud iddi feichiogi. Dyna oedd y wyrth, ac ymateb Mair i'r angel ddwedodd be fyddai'n digwydd iddi oedd, Sut all y fath beth ddigwydd? Dwi rioed wedi cael rhyw efo dyn. Ac oedd rhaid i angel berswadio Joseff hefyd fod gwyrth 'di digwydd. Ddaru'r angel ddeud wrtho fo am alw'r babi yn Iesu, am ei fod o'n mynd i achub ei bobl o'u pechode. Dyma i chi'r newyddion da 'den ni'n ei ddathlu. Mae'r plentyn bach gafodd ei eni ym Methlem ydi Emmanuel, Duw gyda ni. Mae 'na lawer o bobl yn dadlau mai gŵyl baganaidd wedi mabwysiadu gen Gristnogion ydi'r Nadolig. Wel ia a nage. Mae 'na wreiddiau paganaidd i lawer o'n traddodiadau ni, clychau, canhwyllau, coed 'Dolig ac yn y blaen. Ond nid tarddiad y traddodiadau sy'n bwysig, ond be di harwyddocâd nhw i ni heddiw? Bellach mae'r Nadolig wedi troi yn ŵyl faterol, seciwlar. Y cwestiwn mae rhaid i ni ofyn i'n hunain ydi, be di'n nghymhellion i dros ddathlu? Gŵyl secular, gwreiddiau paganaidd, dim stabal, falle wir, ond mae'r Cristion yn dathlu genedigaeth Iesu, am fod Iesu'n newyddion da, mae'n newyddion da i'r byd i gyd. Am fod pob un ohonon ni angen maddeuant, mae gynnon ni angen yn hachub. Dyn ni'n goleuo'n coed 'Dolig a'n cartrefi a'n strydoedd, a mae Iesu ydi goleuni'r byd. Fo, Iesu, ydi Ie Duw i ni bob amser. Fo 'di'r un sydd yn cyflawni addewidion Duw i gyd.